Mejuah-juah man kam kerina perpulungen si kelengi kami i ja pe kam ringan, sikataken bujur man Tuhan i bas lias ate Dibata si la pernah peltep i bas kegeluhenta. Sipuji ras sipermuliaken Ia segedang-gedang geluhta. E maka mari sipesikap ukurta, dirinta ras jabunta, ngikuti perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 381. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si ngerajai kegeluhen kami kerina manusia. Ngataken bujur kami ku bas adep-adepenNdu, o Bapa, sebab lias ateNdu la pernah ngadi i bas kegeluhen kami. Erbage-bage kiniulinNdu igejapken kami i bas geluh kami. Erbage-bage tantangen-tantangen kegeluhen kami, ngasup kami ngalakensa, erdandanken penampat i bas Tuhan nari. Bujur Bapa, i bas kesempaten enda enggo sikap kami guna ndengkehken kataNdu. Ngerana Kam Tuhan arah kemahenNdu, berekenNdu kepentaren man kami, i bas kami ndengkehken kataNdu, ngerenungkensa, ndalankensa i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda ibuat i bas Matius 16 ayat 5 seh 12, bagenda katana. Kerna ragi kalak Farisi ras kalak Saduki. Asum Jesus ras ajar-ajarNa ngepari dano, lupa ajar-ajarNa maba roti. Nina Jesus man ajar-ajarNa, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Farisi ras kalak Saduki." Rukur ajar-ajarNa e, jenari nina sapih-sapih ia, "Perbahan lupa kita maba roti, maka bage nina." Tapi ieteh Jesus kai si icakapken ajar-ajar e. E maka nina, "Engkai maka kerna la lit roti icakapkenndu? Kurang kal tuhu kinitekenndu. Langa kin lalap iangkandu? La kin ingetndu asum Kucepik-cepik roti si 5000 guna 5000 kalak? Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Bage pe kerna roti si 7000 guna 4000 kalak, piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Kuga maka la iangkandu, maka si Kukataken man bandu e labo kerna roti? Metengetlah kam nandangi ragi kalak Farisi ras kalak Saduki." Kenca bage maka enggo iangka ajar-ajar maka maksud Jesus labo metenget nandangi ragi si lit i bas roti, tapi metenget nandangi ajaren kalak Farisi ras kalak Saduki. Temanta i bas minggu enda e me nggeluh benar, ula papak. Nggeluh benar e me harapen kerina manusia, bage pe manusia secara pribadi ras kelompok. Lit ajaren-ajaren si ianut kita, iajarken, iedukasi gelahna pengajaren e ula papak. Tapi i bas kinatana, lit ka nge kalak si deban ntah kelompok-kelompok tertentu mbabai ntah pe menyesatken ajaren si enggo lit. Mungkin saja erkite-kiteken lit kepentingenna, tapi banci saja erdandanken kurang bages pengangkanna. E maka pengajaren e harus terus iajarken, gelahna ola kita papak, ntahna pe ola kita iombang-ambingken kalak si deban, sebab enggo teh kita, enggo tangkas i bas kita pengajaren e. I bas kesempaten enda perpulungen ni Tuhan, siidah uga Yesus mbereken kata pertenget, perintah si cukup keras man ajar-ajarNa. Nina, "Metenget dingen erjaga-jagalah nandangi ragi kalak Parisi." Engkai maka enda ikataken Jesus? Adina sinen i bas ayat 1 seh ayat 4 pasal 16 ope ogenta enda ndai, tupung e kalak Farisi ras kalak Saduki njumpai Jesus. Parisi ras Saduki, e me dua mazhab Jahudi yang paling menonjol pada saat itu. Parisi e me pemegang ajaren ntah pe undang-undang, ras kalak Saduki e me kalangan elit, kalangan bangsawan, orang kaya yang secara umum memiliki posisi di keagamaan Jahudi, bage pe berpengaruh i bas pemerintahen tupung e. Dua kelompok enda ndai reh njumpai Jesus, ersura-sura ia ncubai ntah pe nguji-nguji Tuhan Jesus. Nina kalak Farisi ras kalak Saduki enda ndai, "Bahan tanda-tanda surgawi, bahan tanda mujijat adina kin Kam Anak Dibata si rehna i surga nari." Enda me latar belakang perkataan Jesus. Kai si ilakoken kalak Farisi ras kalak Saduki enda ndai, e me mencobai Yesus, menguji. Ipindona bukti, apakah Yesus sungguh-sungguh berasal dari surga, Anak Allah, atau tidak. Tetapi Yesus tidak mau melakukan mujizat karena diuji. Yesus melakukan mujizat untuk menyatakan kemahakuasaan Allah Bapa yang sudah mengutus Ia. E maka labo ilayanina kai si ilakoken kalak Farisi ras kalak Saduki enda. Kai si terjadi enda ndai ketika mereka meninggalkan kalak Farisi ras kalak Saduki, e maka ikeparina Dano Galilea, tupung si e percakapenna ras kalak Saduki ras kalak Farisi enda ndai masih mempengaruhi pikiran Yesus. E maka ikatakenna man ajar-ajarna, "Metenget dingen erjaga-jagalah nandangi ragi kalak Farisi." Aminna pe murid Jesus tupung e merespon, iakapna erdandanken la ia mbaba roti maka Yesus ngerana bage. Yesus berkata tentang ragi kalak Farisi bukan dalam konteks roti, ntah pe erdandanken ajar-ajarna la mbaba roti. Enda ipertegas Yesus mulihi man ajar-ajarna, "Kurang kal kinitekenndu, lemah kinitekenndu." Engkai maka ikataken Yesus bage? Sebab Yesus sudah melakukan mujizat memberi makan 5.000 kalak, ntah pe 4.000 kalak, janah lit sisana. Mujizat yang sudah dilakukan Yesus di hadapan ajar-ajarna seharusnya tidak lagi membuat ajar-ajar ragu soal pangan. Yesus ngataken metenget nandangi ragi kalak Farisi. Kai kin ragi kalak Farisi ras kalak Saduki e? Ragi enda anding-andingen. Ragi enda ipeseri ras ajaren kalak Farisi. Engkai maka ipeseri Yesus ajaren kalak Farisi ras ragi? Ragi dalam konteks ogenta enda e me lambang kejahaten, pencemaren. Ragi si kitik enda itama i bas pangan. Aminna pe sitik ngenca ragi e, tapi ragi si kitik enda ndai ngasup memberikan pengaruh yang besar, seh maka terjadi pembusuken i bas pangan e, pembusuken ntahna pe fermentasi. Enda me iidah ragi e maka ikataken e lambang kejahatan, pencemaran, racun, ras ketika Yesus mengatakan bahwa pengajaran orang Farisi dan orang Saduki sama dengan ragi enda ndai, Yesus mau mengatakan, makana kelompok kalak Farisi ras kalak Saduki begitu saklek di dalam aturan. E maka kelompok Farisi pe biasa kal igelari kelompok legalis. Kelompok legalisme yang mengatur undang-undang, aturan-aturan secara padat. Begitu padat, sehingga tidak ada lagi ruang untuk kasih. Aturan-aturan yang sangat kaku. Aturan-aturan si erbahanca kalak ku bas keputusen benar dan salah, bukan baik atau buruk. La lit i je ruang untuk kekelengen, hanya melihat orang lain dari kacamata hitam atau putih. E me si ipandang Yesus, pengajaren si bage e me bali ras ragi, si banci meracuni, mempengaruhi kalak si deban menjadi sesat ntahna pe papak. E maka tole si idah i bas sikap ntah pe pengajaren kalak Farisi ras kalak Jahudi, e me cenderung munafik, berpura-pura. I bas ia ngaturken aturen-aturen agama, i bas ia erbahan rumus-rumus aturen agama, mereka begitu puas, bangga. Tapi i bas ndalankensa, la bali ras banggana ia ketika menyusun undang-undang itu sendiri. E maka Yesus ncidahkensa, undang-undang e la ngasup ngerembakken kalak Farisi, kalak Jahudi, ras Dibata, ras ngerembakken ras sesama manusia. Undang-undang ntah pe pengajaren si bage e me pengajaren si la sehat. Pengajaren yang tidak bisa berdampak kepada spiritualitas kepada Tuhan dan mengasihi sesama manusia, e ajaren si papak, e ajaren si la benar. E maka i bas tengah-tengah kegeluhenta selaku kalak Kristen pe, melala nge enda pengajaren-pengajaren si seh man banta. Maun sebagai ngawan perpulungen lanai ngasup membedaken apai nge enda si payo. E maka si jadi tolak ukur, e me uga pengajaren e ngasup nge maba kita rembak ras Dibata, engkelengi dirinta ras engkelengi temanta manusia. E me si jadi tolak ukur. Sekali pe aturen-aturen ntah pe ajaren e begitu padat, jika tidak mampu membawa dekat kepada Allah dan mengasihi sesama manusia, ajaren si bage masih perlu dipertanyakan. E maka selaku ngawan perpulungen, kita kerina, mari kita metenget, bijaksana kita, terlebih-lebih i bas ndalanken ajaren. Ula kita jadi kalak munafik. Pengajaren Tuhan ngatakenca man banta selaku kalak Kristen, ndauh i bas kita nari biak-biak si jahat, nipu, fitnah, nangko, rangap, erlua-lua, perubat-rubat, enda ndauh i bas kita nari kerina. E makana tandana kita labo kalak si berpura-pura i bas ajaren. Tandana kita sungguh-sungguh i bas ajaren. Kita la banci sada wari kita, i bas wari Minggu kita jadi anak-anak Tuhan, kita kalak Kristen, tapi kita ka nge si jadi pinangko, kita ka si jadi pemitnah, kita ka berlaku sebagai pembohong, pencuri. Si enda kerina berarti nggeluh i bas pengajaren si berpura-pura. Hari Minggu ke gereja, tetapi hari yang lain masih menyakiti temannya. Hari Minggu ke gereja, tapi hari yang lain masih mau mencuri. Hari Minggu ke gereja, tetapi hari yang lain masih mau memfitnah orang lain. Pengajaren keberagaman si bage munafik. E maka, i bas kesempaten enda, kita idilo, nggeluhlah i bas pengajaren si benar ras payo. Bage pe i bas kesempaten enda, kita ibaba ku bas ngidah uga garis-garis besar pelayanen GBKP. Minggu si lewat pe kita enggo ngerana kerna GBKP si erbahanca kerina perdalanen gerejanta ratur. I bas kesempaten enda, kita ibaba ngidah GBKP enda, e me pengajaren si mbabai kita kerina ngawan GBKP semakin cerdas i bas ngaturken dahin-dahin pelayanen. GBKP e me si enggo irumusken i bas gerejanta. Enda me si jadi bahan pengajaren man banta selaku ngawan perpulungen i bas kita erbahan program-program perencanaan i tengah-tengah runggunta. Tapi GBKP enda la ia bersifat ragi, si erbahanca kita lanai banci bergerak, si erbahanca kita papak. Tapi sidahlah GBKP enda erbahanca kita semakin cerdas ngaturken dahin-dahin pelayanen i bas tengah-tengah runggunta. Adina sinen jiwa GBKP tidak begitu saklek enggo iaturken kai si harus ibahan runggun dalam arti poin-poin program secara detail, tidak. Adina bage enggo ka bali ras ajaran-ajaran yang padat, yang tidak fleksibel, yang tidak ada ruang untuk kasih. Tapi GBKP mbabai kita untuk membuka wawasan kita secara luas kerna wilayah-wilayah pelayanenta, membawa kita semakin cerdas, semakin kreatif erbahan program-program i bas wilayah pelayanenta si bersifat majemuk. Sebab beda-beda, pelain-lain nge enda kerina kebutuhen-kebutuhen runggun, klasis, kategorial-kategorial si lit, enda kerina berbeda-beda nge i bas wilayah pelayanen GBKP. Tapi GBKP ah ndai enggo mereken pencerahen uga kita berorientasi ngidah kai si harus ilakoken i bas runggun. Seh makana i bas aksina, actionna kari, labo seri kerina program-program i bas runggun e, tetapi kerina bersumber dari apa yang diinginkan visi misi GBKP, GBKP. Enda me harapenta gelahna GBKP enda mereken pengaruh si positif man kerina runggun-runggun ntah pe wilayah pelayanen GBKP. Jadi, enda me Kata Dibata si jadi bahan perenungen man banta i bas minggu enda. Tuhan si masu-masu kita. Ersikap kita guna nehken persembahenta, rende kita nomor 254. kekelengen, si sampat-sampaten asal kengasupen, ue maka tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas tanam pati, em ate mekuah, musi Tuhan Yesus enggo kap nampati. Meriah ukurta, jadi teman pulah, masap kebiaren, edat ate jadi, isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, ue maka tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Mari ertoto kita i bas pertoton persembahen ras syafaat. Bapa, ngataken bujur kami, sebab enggo ialoken kami kataNdu. Iidah kami peran kami selaku gereja, baik gereja secara kolektif bage pe personal. Kami idilondu guna mereken pengajaren, pengajaren si payo, pengajaren si tuhu-tuhu. Ras GBKP pe enggo iaturken i bas GBKP si jadi pedoman kami, i bas kami ngaturken dahin-dahin pelayanen i bas kerina wilayah pelayanen kami. Bapa, ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur kami. Iendesken kami enda alu meriah ukur, alokenndu Tuhan persembahen kami. Bage pe ertoto kami kerna kerina ngawan perpulungenndu i ja pe ringan. Tambah-tambahi Tuhan kesehaten man kami. Tambah-tambahi kepentaren guna njagai kesehaten kami. Tetap itotoken kami pemerintah kami i bas menangani pandemi COVID-19 enda. Ngataken bujur kami, sebab enggo mehuli i bas penanganen ras pengharapen kami pe Tuhan. Tetap konsisten pemerintah kami ras kami pe sebagai warga, alu bage pandemi enda banci berakhir i tengah-tengah bangsa enda, khususna i bas doni kerina. E maka Bapa, sampati kami kerina i bas kerina dampar kegeluhen kami. I bas Jesus Kristus kami ertoto. Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, perpulungen jabu-jabunta enggo erkedungen, Tuhan si masu-masu kita.